pwe ekkei polisi ra pinchiniei nge ngang urenir nge ngang speed pwe ena kasen a feiengau, a turutiw. And they even have stairs, so, yeah. Iwe nan nge kich me pworeta, pworeta, ina pwata I'm not gonna walk up. She's gonna walk down. Iei epwe fen wisen pworeta. But let's see how she's gonna react, if she's gonna actually do what I'm telling her to do. Okay. Ei prank napengeni aramas re kan fori, re kan fori ngeni iner ika. Yeah. Nge ngang ese wor fan eu ika aturan pwe have time with my mom, so it's a bit hard because she doesn't have a phone. That means I'm gonna call my other sister's phone or my mom's phone to talk to her. Nge ina ngang pwe, ifa, iwe ngang ua fos ngeni ina ir meinisin non imwer na ina repwe. Okay, bye bye. I'm calling my sister, my other sister. She's not answering. Set up yet. Please try your call again later. Goodbye. I'm calling my mom. Hello? Mama? Mama? Iwe, epwe ne pwereti pwe ngang upwe ua karapeti nge iei ngang ua pinch won ia. Pwe ngang ua kon speedo. Mei pung. Nge ngang ureni ewe polis nge ngang speedo pwe ngang upwe angei ena kasen e turutiw won ami na nato. Iwe mei iei are epwe ne tapweiti pwe epwe kuna ena kasen won na nato. Me chok upwe ureni, wewen upwe ne nono ticket. Kepwe chok ureni, epwe chok tipi mommot won na nato nge ei titingawa. Nge iei ua ticket. Iei. This is so funny. Oh my goodness. Iwe me, ina porausen ei met. Iei ngang upwe chok take my time, pwe epwe wor time me pwereti. I wish we can get their reaction from their house, but I feel bad now. Now I feel bad for my cousin. She's gonna kill me. But don't worry, met. Ngang chok kan pwan mochen apwapwa me atakirikir, but kesap kan pwan. Don't take this personal. Ua seka pwan mwarangarang nge mokurei kei ene sossoro. Now I'm scared. Now I'm scared, scared. I wonder if my mom is gonna walk her. Oh my God. Okay, bye guys. I'll see you guys when I get to their house. Almost to their house. Here, and I'm so nervous. Yes, a karapono. Okay. She's right there. She's like on the stairs. No, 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 no. Oh, he tried it. Apw ina etan. Met mama era. So I came closer, yeah, maybe she's thinking I was playing. Yeah, met era. Epinala. That was a good one. Upwene kokkori sefan my mom. Upwe reni nge ngang chok urumot. Where's Mama? Met? Ua nono tikit pwe met ese kon momoto nge ua nanato. Iwe ika chok urumot. Ha? I'm pranking you guys. Apw ngang sano nge me karara weri tanganene fat. Ina iei upwene nom won YouTube. Nge ou kan anisi noumi me tipi market. Iwe ina mama onenom. That was it. Iwe ina porausen am prank. Chienei ei a chok takir pwe. Nge, sorry, I just didn't record when I got closer. Ngang ua kan nengeni nge a pwereti. Ina epwe ne ekieki nge ngang ua makeni, ngang ua chok urumot. Iwe, aua niwinsefan me chienei we. Oh, pwan cheneri. Aua chok mochen kan pwan affata ap kapong. Pwe ka ma ousous ngeni onnen. Chon mama. Ika iwe ka pwan katon. Sipwe ura nge met ewe ua fori nge, iwe ewe sokkun, ewe ra kan ura nge, upwe tongei non och non ngaw. Iwe ua tongei mo nge non ngaw. Nge. Upwe ne mo nge kan iotek. Ikkana sokkun pwe ka pwan, upwe ura nge pwe wach kana, inenap kon. Sia kan peni nouch non ar mwan ika tipis nge me kich me sinei ke pwan pungu pwan ngau chok. Sia no ke pwe peni non tipis iwe a winiti och nge i pwan fokkun ngau chok. Ika met? Yep. Ina chok met ngang ua mochen affata, me ena takirikir me pwan apwapwa nge pwan ikkana me ach kana tumunungaw. Ngang use ura nge ou tumunungaw, ngang use ura nge ou fori mei ngaw, pwisin chok i pomoni. Usun ita eu sipai. Nge use sinei nge ngang chok ngang sinei. Iwe ach kapong sefan ngenikemi. Pwan kinisou ngeni meinisin chochon won ach ei channel. Kesap pwan monekiap kopwe subscribe. Kopwe pwan fifitikich nesor me pwan sorote.